Žali goro, goro, sestro, da mada žalimo. Žali goro, goro, sestro, da mada žalimo. Ti za tvojto liste goro, sestro, ja za mojto mladost. Ti za tvojto liste goro, sestro, ja za mojto mladost. Tvojto liste goro, sestro, pak će se vrati. Tvojto liste goro, sestro, pak će se vrati. Mojto mladost goro, sestro, nema da se vrati. Ovo mi je prvoto Stanojko. Ovo je vtoroto Trajko. Ovo je tretoto Bogdana. Ovo je četvrtoto Finka. Ovo je petoto Sevda. Ovo je šestoto Veselka. Ovo je sedmoto Kalinka. Ovo je osmoto Rade. Ovo je devetoto Branko. 9 sam li rodila. Ja sam rodena selo Martinica, Krivopalaničko. Kako mama. I beme siromasita. Tatko ni beše bolen. Nije 6 deca. Nemaše me lep da jademe. Be 16 godini. Postara ljade. Mama žija u selo Konopnica. Oj to svekrva, deveri, etrva, zaovi. Така. Mogo bi da namaka do degdene zajednica. Ima dete. Nema koje da me go čuva. Kada odim, nosim go na grb. Ovce da mu uzem, voda da nosim. Mleko će bijem u butin. Da to mi je na grb. I toj bide 4 godine, rodi mi se drugo dete. Pa ispadijane, svekarotne, ispadi. A nemaše me ništo. Ni kuća, ni pokutnjina. Ništo nemaše me. Samo jedna porcija vojnički, jedna lažica. Beše zapas mažot mi, to je beše donio. Sustoj sme izlezeli. I така една кошара седохме. Немаше ни таван скоро. Така, после ставиме таван. Леп пеко, година и пол, така у совата. Подница угоруjem vršnik, čuri se. Ne može oči da otvorim. Nemam kale na drugo mesto. Така, биде. После и тия, по той роди ми се Черка. U Bugarsko beše kad Bugarite beja došle. Ništo nemam. Nemamo što da go povijem. Nemamo što košulka da mu napravim. Така, da rane volje. Posle nemaše me zemlja. Pa prikupi me nešto od zemlja. Naprimjer na koliba така u planina tam. Stoka posle prikupi me malko. I tam 16 godine
Nosila sam sve što ima pokutnjina. Prolet na gore, esen na dole. A tamo jedno sobiće, samo konju što ne legaš, u toj sedim leto. A zime, pa slegnem dole. U ta košara što ne beše. I taka. Pa i tam mi se dete rodi u planina. Pri stoka. I taka gi čuva. Sve se smaka. Detu go vržem u lulka, po stoka go nosim. Po njivi kada ima da se raboti. Sjeno će zbiram, će go vržem sjenoto. Sjenoto će go zejem na grb, deto će go zejem u raci, će go nosim. 9 deca. Така sam ga izgledala. Svite. Makatelji. Nemam jadenje. Što da im dajem, nemam obleklo da ga oblečem. I taka. Trava berat deca. Ja drobim u tepsija ispečem. I na nje ostavim da jadati, ja nosim na rabota. После почна от компири леп да месим. 3 dela turim kompir, 1 del brašna. I така, lep ispečem. I така. Живеяме. Pa, 3 godine bi dome, kako mi umre domaćino. Ćerka kosi, devojče, ono kosi. 3 godine. Posle reče, mama, ja ne možem više da vi gledam kuća. Така dojde vremesak. A ona ka ne možem već da kopam, da rabotim. Ne možem. I se dogovorili sinovite, dvajici mašušti, da ni vzematu oni da ni potrgnat od zgora, od makata. Da izučat djeceta ovija malite. Ja s djeca sam bogata. Arno, ma ne me posluži sreće i tu je. Dodek imaše gotovinata, dobro, ide 1 godina. Posle neće me ni sin, ni snaha. I така. Levo го zaključuje, ne, sinot ne dovodi na javljenje pri nas, ne zborac os mene. Vidim kad ne me sakat. A sinot mi vika, mene čovjek omrzneli mi, teško da mi omiljeje. Ja toliko više. A s njegom mnogo sme dobro živjeli ponapred. Kad će se stavimo obed da pravime, ne može da se, i dan i noć da pravimo obed, s njego ne može da se odvojime. Ама posle, така ispadne.
taj jedan jak napred si беше делен. Аж по-напред си taj беше делен. Овие беа мали, дваицата. Со мене се и тия. На ним левот взимаше сната, низ раци и ги тепаше. За той ми е жал. Той ми е жал. Ja sam vikala, ja ne možem bez deca. Sama ja ne možem bez deca. I zato oj dokade sina mi. U babi to on imaše 2 deca bližnjinja. I pri mene spijat, či ги čuvam. Dodeka bea maleški, pojdu osi na školu. Vika snata, zar za ukršće te čuvam, da te gledam te. I nekaj mora da se nauči čovjek. Kako najde, nekako znaje. Елайте, деца. Što da dam lepće. Ne smijem gledati. Ne smijem gledati. Niko ne saka. Kad bi mlada u bolni veši. Dodilo vreme. Nema. Ne može čovjek sam duše da si go vadi. To ne znam za utro što će. To je Gospod znaje. Star čovjek niko ne saka. I sam čovjek ne se saka. Kad ne može. Sam ne se saka, ma što ga prehari. После излезе под кирия. 6 месеца седо под кирия. Pa posle, kako odiri ovde da ima prazno mesto, pa tu se prenesu. Svinjarnici je bilo, svinje sačuvali ponapred.
И на зорбе мора да подрам глава тук. И 20 сина тук ги ожени. И войска ослужи и ги ожени тук. Единият се одели по-напред. Биде 4 години, другият ме остави. И така си остана сама. Мислим. Той не знам. Такова времето. Дали е сал до мене, дали и други така страдат. Не знам. Всеко си за себе мисли. Знае си какво. Мене какво ми е? Да не е на никого така. Все нещо. Било ден, било ноć. Мислата ми е иста. Не знам, що мислим. Само така ми жал падне. Течат ми сълзи, а не знам, що мисля. Sve с майка съм прекарала животът. Целият живот с майка съм го прекарала. А по-стари па не знам. Що е било, знам, що ще биде, не знам. Жали горо, горо, сестро, двама да жалимо. Ти за твоето листе горо, сестро, я за моето младост. Ти за твоето листе горо, сестро, я за моето младост. Твоето листе горо, сестро, пак ќе се врати. Твоето листе горо, сестро, пак ќе се врати. Моето младост горо, сестро, нема да се врати. Това мислим како ќе живее. Сама што ќе правим? Пензија немам. Не може да се снајдем никако од никој крај.
Одим у Паланка. Викат, ти не си жител той. На Щип си жител. Оттам трябваше. Дойдем у Щип. Викат, ти не си го той земята дала. Паланка го користи. Ние не го користим. 4,5 хектара. 45 декара, ще вика. Толкова съм му земята дала. Ай се не скоди. Сака да ми дадат дърва, да си наберем. Прокай нивите, деко нива, дека покрай. Не ми дадова. Викат, не си жител той, не може да ти дадем. И не ми дадова. Сега така. Много пати идем. До съди. Кожа пати идем и не ме приемат после. 10 години кукам новия брат, ама след 3 години какво съм сама, вие нищо не ме поверувате, нищо не усвоите. А земята съм го дала на държава, не съм нищо на ни дала. На коя държава си дала? Па на коя държава? Коя държава? Македония, коя държава? Добре, що си я дала? Що Така съм я никой дала? притисок не. Ти не са закали они да работят, ти си я поклонила на общината Крива Паланка. Я го дада, за да ми се дава помощ. Да живеем от някой край. Вие не давате. Ние си дадем само, право децата. Не па децата, ама... Децата нема що да тражим от децата. Ти майка си. Майка сама. Родила си 9 деца. Роди 9 деца. Нека би да живи на всяко дома, ама... И ние работиме на основу прописот, Закон за социјална заштита. Вие имавте со судска одлука околу 400 и нешто хиляди. И таа е редовна издршка од синовите дават. Има закон, ние работиме по закон. Ој закон важи од цела република, од цела Југославија. Дали го по общината сакала да ви го врати. Защо ти ми да го вратите? Да не видите, може да го ако работите. станете вие неспособни, немате средства за издржавање, законот дава можност да вие имотот го повратите и да живеете од него понатаму. Господ век одложила, а нема среща човек да живее. Молим се на Господа само да еđe да slumre. Додека е судено, ќе се живее. Друго што може. Веруjem се у Бог. У Бог си веруjem. То не откажуjem од Бога. Од луѓето патим, а од Бога спалајмо. Становико, Трајко, Водана, Фимка, Севда, Веселка, Калинка,
Rade. Branko. 9 sam rodila. Mm-hmm.